мул уңышка нигез республикалы орлык фондын тикшерүү иштери бара. Киләһе язгы басуу иштери алдынан башкарылган иң мөһим эштердин бириһе дигән фикердә агрономдар. Шишмәләге биология һынауҙары лабораторияһында культураларды тикшерүү менән хәбәрсебез Рафик Әхмәтшин танышты. 4 көн эчендә энергия прорастания бирә, 7 көн эчендә схожесын определяем. Орлықты орлыққа фитосанитар тикшерүҙәр төркөмө хеҙмәткәрҙәре энә күҙендәй сүптелә күрә. Өлгөгә алынған орлықты улар лупа аша үткәрә. Су бүләндәре төрлө ҡоротҡостарҙан тыш культуралағы дым кимәллә тикшерелә. Хәзер безгә по системе весты килә. Безгә шифруют, без кемнең нинди организациядан икән, нинди колхозныкы икән, без белмибез. Без шифр белән принимаем. Ясыйбыз анализны. Ясыйбыз да и опять-таки по вести отправляем. Ветеринар һәм фитосанитар күҙәтеү буйынса федераль хеҙмәттең Башҡортостан референт үҙәге белгестәре орлыҡты үҙ теләге буйынса ғына тикшермәй. Культуралар сәсеү алдынан һына үтергә тейеш. Был дәүләт талабы. Су бүләндәре менән зарарланған йәки шытым күрһәткестәре түбән булған орлыҡты сәсеү тыйылмаһа ла тәҡдим ителмәй. Йыл һайын беҙҙең референтны центрға үстән төшөрөлә задание, государственное задание, анда расписываться нинди направление буйынса, нинди йүнәлеш буйынса бит тикшереп алып барырға тейешбеҙ. Үткән йыл булды, значит, безнең исследование заданиеһы төштө, беҙ уларҙы исследованиелар бөтә үтәп сыҡтык. Шуның араһында 100 штугы исследование булырға тейеш, ГМО тоже үтәп сыҡтык. Беҙ определяйтырға тейеш, обязательно процент выявляемости нарушений, стандартов, и так далее. Уларҙы ҡарап сығырға тейешбеҙ. Башҡортостанда йыл һайын 400 000 тоннанан ашу ауыл хужалығы культуралары сәселә. Уларҙың барыһы ла тейешле фитосанитар тикшереү үтә. Орлыҡ мул уңыштың нигеҙе тигән фекерҙә референт үҙәк белгестәре. Шуғалаулар сәсеүгә тәғәйенләнгән культураларҙы йылына кәмендә 2 тапҡыр тикшертеп торорға кәңәш итә. Ваҡытында башҡарылған эш кәрәкмәгән сығымдарҙан ҡотолорға мөмкинлек бирә тип билдәләй улар. Рафик Әхмәтшин, Булат Садриев һәм Игорь Иванов. Яңылыҡтар, Шишмә районы.